Den nos konsepto e parti di limpiesa di un pais ta responsibility di nos tur, dus di kada famia, di kada suidadano, di kada bisiña, pero tambe di kada organisashon di komunidat, pero tambe nos kompanianan, nos private sector, tur hende mester duna un man. Kon CD Aruba ta bai ta parti di esaki? Nos tin un plataforma ku ta yama arubavolunteers.org. Ariba e plataforma ei nos ta bai krea algun proyektonan mas grandi na unda gruponan por apliká pa forma parti di dje. Esaki por ta gruponan di famia, pero e por tambe ta gruponan di kompania. Den e siguiente dianan lo publiká e locationsnan asina. Anto si abo komo persona, komo mama, tata, komo bisiña, komo kompania, organisashon, NGO, bo kier ta parti di e akshon aki, bo por apliká riba e plataforma i bo por tambe join e ora ei pa hasi un área limpi. Nos ta kolaborando ku Bureau City Inspector pa haya e locationsnan aki den e diferente barionan. Anto asina nos ta focus riba areanan tambe cu ta hopi sushi, na unda bo mester hopi man pa pa haci limpi. Y for de rest nos ta haci un aplicacion pa henter e comunidad, tur hende riba e djasabra ey 25 di juli, tuma un par di ora, wak rond di bo cas, wak den bo caya, wak den bo bario, na unda bo por duna un man, anto forma parti di e accion aki. Dia 25 awor lo ta hopi importante si nos tur por bin hunto y duna un man y haci, bo sa haci un big job. Hasi di biaha, hasi un gran inhaalmanoeuvre y djenan obviamente e ploegnan no ta no solamente di Selimar pero solo di DOW, City Inspector, nan tur lo sigui ora pa mantene e lugarnan limpi tambe pero nos mester osea comprension di tur hende pa nos tur yega hunto den hasi algo bon y alabes tambe gradeci Minister Presidente y Minister Cecilia pa e oportunidad pa duna Selimar tambe mas chance pa ta parti di e tipo di actividad aki.